Helo, Katie sy'n yma eto. Fi wedi bod yn crwydro, a heddiw fi'n cael mynd i gweld gwisgoedd yr Orsedd. Felly, fi wedi bod yn crwydro eto, a fi wedi bod yn crwydro Ken Llwyfan. Fi wedi gwneud ffrind newydd, Christine. A yma, dyn ni heddi yn edrych ar, so dyma lle mae'r Orsedd, Steddfod Orsedd yn byw a bodoli. O'n i'n moyn holi ti, Christine, am bach mwyn amdano'r Orsedd a be mae'n olygu. Felly fi'n cofio o days prifysgol fi bod yr Orsedd wedi cael ei creu gan Iolo Morgannwg, a oherwydd oedd yn jealous o'r gogs achos o dyn nhw'n traddodiad barddiol, like, flourishing. Ond ydy hynna'n gywir, neu? Wel, mae'n eitha cywir. Roedd Iolo Morgannwg yn frodwr o Fro Morgannwg ac oedd yn eiddgar iawn dros ei fro yn y digol. Ac oedd eisiau profi bod gan Morgannwg traddodiad llawn cystal wir yn well na traddodiad y gogledd. A chredigeth Iolo yw'r Orsedd. Fe sefydlodd ei Orsedd gyntaf, cynhaliodd ei Orsedd gyntaf yn 1792 yn Llundain gyda llaw, nid yng Nghymru o gwbl. Mae'r cwbl mewn gwirionedd yn tarddu o'i ddychymyg o ddychymyg Iolo. Mae rhai pobl yn meddwl bod yr Orsedd yn hynafol iawn a bod ni'n dderwyddon a bod yna ystyr crefyddol i'r cwbl. Ond dyw e ddim. Mae'r Orsedd yn bodoli mwyn hyrwyddo diwylliant a iaith Cymru ac i ddathlu y goreuon yn ein diwylliant ni. O, chwarae teg. So, i made it all up. Do celwydd a thwyll yw'r cyfan. So, fi'n eitha meddwl bys ni'n hoffi bod ar yr Orsedd un diwrnod, ond os modd i ti egluro i fi, beth yw'r wahanol things? So, os o'n i moyn wyn, be bys y rhaid fi wneud? Wel, mae'r gwisgoedd gwyn yn cael ei roi i brif enillwyr llwyfan yr Eisteddfod. Felly, enillwyr lleisiol ac offerynnol, so os wyt ti ffansi ennill solo i ferched er enghraifft, bydd y gobeith i ti cael, neu petai ti eisiau ennill y gader neu'r goron, bydd ti hefyd yn gallu derbyn y wisgwen. Okay. Sa'n meddwl bydd, I don't know, caneuon fi'n sgwennu gyda Crwma yn heiddiannol o wisgwen, ond beth am y gwirta? Be mae hynna'n olygu? Wel, mae'r wisgwerdd wedyn ar gyfer rhagoriaeth yn y celfyddydau, neu wy'n deall bydde ti ar dir i wneud cais am wisgwerdd beth bynnag, oherwydd hefyd mae graddedigion yn y Gymraeg neu graddedigion trwy gyfrwng y Gymraeg yn gallu dod i mewn i'r wisgwerdd. Clas. A falle na i di gweld fy application blwyddyn nesaf. Ond fi'n really meddwl bod fi'n hoffi'r un glas. So, be bys y rhaid fi'n neud os o'n i mewn i'n glas? Wel, mae'r glas ma'n lliw pert ofnadw a wy'n cytuno bydde fe'n dysiwtio ti. Mae'r wisg glas yn cael ei roi am gyfraniad i fywyd y genedl yn fwyaf arbennig. Felly mae arbenigwyr gwleidyddol, mae gwyddonwyr, a wy'n jyst yn meddwl, i ni yn meddwl am chwaraeon er enghraifft, falle yn arbennig ar hyn o bryd. Felly, petai ti falle yn captain tîm menwod Cymru, pêl-drod, falle byddwn ni'n gallu ystyried rhoi gwisg glas i ti. Fi'n actually really good goalkeeper, felly, give me 5 years, Christine, give me 5 years. Ond o ti actually arfer bod yn archdderwydd te, so, ac yr unig archdderwydd i fod yn fenyw erioed, ond nid, I don't know, gobeithio bydd un arall yn y dyfodol. Ond be mae hynna'n olygu? Beth yw swydd yr archdderwydd? Wel, rôl gyhoeddus yr archdderwydd mewn amlwg yw arwain y prif seremonïau. Mae yna 6 yn y flwyddyn, seremoni cyhoeddi yr Eisteddfod sy'n dod y flwyddyn nesaf, felly ni newydd gyhoeddi Eisteddfod Llun ac Yfionydd. Wedyn 5 o seremonïau wedyn ar faes yr Eisteddfod, 2 yn y cylch ar y maes, lle ni'n derbyn aelodau newydd, a wedyn seremonïau'r coroni, y fedelryddiaeth a'r cadeirio wedyn yn ystod yr wythnos.
Nice, nice. Pi'n un o ffefryn ti wneud fel y coroni, y cadeirio, neu... Wel, fy nes i yn eisiau goron nôl yn 2005, dyna oedd yn golygu bod fi ar dir i fod yn archdderwydd. Felly mae rhaid i fi ddweud y coroni ond oes. Oh yeah. Fi gallu gweld bod na gwisg yn Christine yn pigo mas bach. Allen ni gael golwg agosach arno fe yn bosib. Amazing, amazing. Y gwisg yma wedi cael ei paratoi ar gyfer Ifan Griffith, Ifan Tregaron. Mae'n barod, mae'r X yn y bocs yna yn dangos i fod yn dod i'r seremoni Prynhawn Gwener ac i ni gwybod i daldra. Mae'n 5 troedfedd a 10 godfedd. Amazing, amazing. A mae rhain yn cael ei storio yn Llanybydder, ydy? Mae storfa Llanybydder yn llawn o wisgoedd. Mae yna rai cannoedd fan hyn. I gyd wedi sortio'n barod. Mae rai merched yn y fan yma, mae rai dynion yn fan yma. I gyd yn ôl pa ddwrnod mae pobl yn dod ac yn ôl i maint ac yn trefn y wyddor. Oh my gosh. A pwy sy'n cadw trefn ar rhain i gyd? Wel, mae ar olygydd y gwisgoedd Ella Jones neu Ella Cerrig-Ellgwm yn ôl i enw yng Orsedd. Hi yw bos y gwisgoedd a mae'n gwneud gwaith rhyfeddol, gwaith ardderchog. Allai ddim ei chanmol i ddigon. Amazing, amazing. A gallai, efallai, na i wneud cais i fod yn gwyrdd blwyddyn nesaf. Fi'n credu bod e'n siwtio ti. Siwtio ti i'r llawr. Diolch yn fawr i ti, Christine. Mae wedi bod yn pleser kind of gweld popeth a efallai na i dy weld i blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr iawn.